selle, nii panema. Ja siis paned selle siit nööriga kinni. Küüdas sa siit selle kinni. Ja siis näed, et siis on ta nagu ikka peab olema niimoodi. Nii. No vaat, ja nüüd meil on siin lammas. Nii, lammas on kinni võetud ja jalad kinni seotud ja siis lammas kuulab, ma halustan pääst peale siit niimoodi. Ja siit hakkan vaata. See vill tuleb maha, näed. Ja noh, näed, kui lammas, kui väga hästi hea lammas on, ega siis ta ei tee midagi, ta on mugu kullasena, kui ma seda siis võtan. Nii. Ja siis saan mina villat valmis ja neid peab olema kaks tükki. Ongi näed seal allum, jah. Kaks tükki on ja siis on näiteks niimoodi, kaks tükki on, paneme selle villa siia vahele, teisel on ka samasugune ja siis tõmbame ühega ühele poole, teisega niimoodi, vaheldamisi tõmbame. Ja aga vahel liigutame, teaksti saate aru, kui me vahel liigutame näiteks niimoodi, tõmbame ära, siis tõmbame ühele poole võlemad kraasid, siis saab tu vill nagu sealt ära ja siis liigutas tu vill teise koha. Ja siis hakkame jällegi niimoodi kraasima. Ja kui saab valmis, siis paneme jälle võlemad pooled kokku ja teeme niimoodi, noh, hõõrumi niimoodi. Ja siis saab niisugune, noh, pehmekene selle, oled sa näinud? Olen. Niisugune pehmekene see saab. Ja sealt läheb juba ketramiste. Nii, siis juba siis see villa hei on siin niisugune, küllalt nii jäme on. Umbes niimoodi. Umbes nii pikk kah võib olla. Ja nii sama ja üteldi, et soojas tuvas tuleb ikka villa kedrata. Vill ei veni muidu. Näed. Ja nii siis lähebki see vill ketruste näed. Ja siis tuleb siia pooli peale lõng. Nii. No kui tahad ühekordse taga, kui vaja kokku korrutada, see suka jaos, kinda jaos. Siis on ju niimoodi, et siis korrutades jällegi kokku. Ja siis tuleb niimoodi väljad. Ima, mis pärast sa see kui tütele pole võkki, poiskene kaasa tema ketras. Aga siis, kui on vaja korrutada, siis sa jääme teisele poole. Nii. Aga muidugi, kui me ajame siia samma poole, kui me ketrasime, siis tule ju see kiir tära peal. Ja siis korrutame teisele poole võkkiga. See on siis see lõnga korrutamine. Ja siis on valmis, siis otske vaarida ja hakake sukka kinnast kudama. Ja siis on juba, ja niisama tolles saad siis kangas kah, niisama üks kõik, kui sa teda või kamsikuad või üks kõik. Kõigest saab teha siis tolle, kui ta juba lõng on. Kasvatas peaaegu iga talu lina. Räägi meile, palun sellet lina kasvatamise. Ma võin rääkida teile küll. Asi oli niimoodi, et kui veel talusses ole linna, siis on niisugune asi, et mitte osteti poest lina seeme. See oli nagu algus, ütle, kellel alguses lina seemetes olevi. Ja noh, aga muidugi tee mõsta mõtelda või oled nõnnu kunagi, missugune see lina seeme on. Lina seemet ei ole näidata kogusti. Lina seeme on niisugune, ütle, paari millimeetri pikkune seemnekene, õhukene, pruun, läikiv. Ta on nii ilus ja sa tead, kui see lina seemne on ütla kuski salves, sa võid sinna ära uppuda. Nii, et see, noh, vili on nii kore, aga see lihtsalt vaos ja sina, nagu laps läheb sinna, laps võib sinna surra. Nii, ta on niisugune, et ta on mugu vaos. Ja siis see oli, noh, hiljem maa pidi olema ikka korralikult haritud, näiteks ristikaina järel vili külveti alati linas. Seal oli umbrohirohu vaba ja see oli niisugune noh, nagu lammastiku ja kõik see haritud maa ja seal kasvas siis lina. Linataim on niisugune peenikene ja peenikesed lehed. Ja kasvab hästi pikaks, kui ikka korralik lina kasvab umbes nii meetri pikkuseks. Ja
aga see on ilus, kui lina läheb õitsema. Lina õiet on väikesed tillukesed, umbes nagu meelespea lille õiet, kes on näinud meelespea õit. Ja see põld on kõik ilus sinine. Ja see lina on pistü, sellepärast külvetas lina, alati külvetas tihe. Toda ei külveta niimoodi üks siin, tene siin, nii hõre. Ja tolle najal nad seisavadki pistü, see on ikka võibolla väga hainatud maa, kus tu lina on lamandanud. Ja, aga seda on siiski vähe ja kui õige aukule ikka lina kakud, siis ei ole tollast midagi. Ja siis on õitsenud ja mis veel on huvitav, lina õitseb hommikul vara kastega. Ja ta on nii vara ja need taimed kõik lillet ja ootavad päikese tõus, aga tema nagu tahab ja võibolla siis on mesilased ja tolmutajad oma kajuba juures. Ja ometi seal hakkas, ütla mõne päeva, nädale pärast hakkas seal kasvama kupar. See on niiskune, ümmakune kupar. Algusel on ta väikene, aga viimati on ta umbes sentri poole sentrimeetri läbimõõduka, ümmargane kupar. Ja seal siis ongi need seemned varjul, kus saabki lina seeme. Ja seal siis nad kasuse ja kui see kupar on juba pruun, ja siis algab lina kitkumine umbes augustikuu. Nii et ta ikka kasvab 2-3 kuud, vähemalt 2 kuud ja niimoodi. Ja siis algab kitkumine. Ja see lina kitkumine käib siis niimoodi.